Af hverju er það sjálfsagt að eiturlyfjanotkun og þau vandamál sem að þeim fylgja munu koma til með að aukast á næstu árum? Er það óumflýjanlegt að geðheilsa ungmenna munu koma til með að versna? Er breyting á íslenskri menningu einföld sannindi? Í næstu þáttum ætla ég að fjalla bæði vandamál og þær breytingar sem eru að verða á íslensku samfélagi í samhengi við viðbragðastjórnvalda það hvernig skuli bregðast við nýjum verkefnum. Og í dag langar mig að lesa fyrir ykkur formála það sem að leggur grunn að því sem ég langar að leggja áherslu á næstu vikurnar. Ég heiti Þórarinn Hjartarson, í dag laugardagurinn 1. júní og þið eru að hlusta hlaðvarpið Pæling dagsins. Jú, góðan daginn og velkomin í hlaðvarpið. Ef þú ert að hlusta á YouTube, langar mig að biðja þig að gera subscribe á þessa rás. Það hjálpar mér að dreifa efninu og ef það líkar þetta efni, þá þætti mér einnig vænt að þú myndir gera slíkt sama og dreifa því að þeim samfélagsmiðlum sem að þú ert á. Ég reiði mig einungis áskriftir, engar auglýsingar í öllu því efni sem ég bý til, bæði í hlaðvarpinu Ein pæling og Pæling dagsins og því vil ég biðla til þín, kæra hlustandi, að íhuga að gerast áskrifandi að mínu efni en það að gera það á pardus.is/einpæling. Með því gerir þú mér kleift að búa til meira efni fyrir þig og vinna það betur. Áður en við byrjum vil ég biðjast forláts fyrir, yfir því að hafa ekki birt efni eða þátt á fimmtudaginn. Ég var tilbúin með þáttin en ég var einfaldlega ekki, ég hafði ekki tíma til að taka hann upp vegna þess að ég var of upptekin við að búa til efni fyrir hlaðvarpið Ein pæling. En ég vonaði fyrirgefið með það. En vindum okkur í málefni dagsins. Fyrst að ég að taka þetta upp núna á kjördag langar mig að segja nokkur orð forsetaembættið en eins og glöggir hlustendur vita þá tók ég viðtöl við nokkra forsetafrembjóðendur og þá aðalega þá sem að hafa svona verið að mælast efst síðustu daga og hafa tekið þátt í svona þessum umræðum sem að hafa þótt svona umdeildar sökum þess að öllum forsetafrembjóðendunum var ekki boðið að taka þátt í þeim umræðum sem átti sér stað. Og þetta var náttúrulega sérstaklega við þá rúfun, þetta var náttúrulega líka hjá Heimildinni og þetta var líka hjá Stöðu 2 og MBL, þannig að það voru allir einhvern veginn í því að svona skipta þessu upp. Og það var margir fært rök fyrir því að þetta sé einhvern veginn svona ólýðræðislegt og eitthvað fleira þarfræmdu götunum. Ég er ekki alveg viss hvar ég lendi svona persónulega á því, ég skil bæði að það er erfitt að eiga samræður við 12 manns í einu og að fólk eigi að hafa jafnt aðgengi. Hvort það er réttara er einhvern veginn svona erfitt að meta. En er svona rétt áður en ég fer í málefnindagsins, það langar maður að spila tvær klippur úr seinni þættinum sem var á Rúfi í gær. En hann var rauninni miklu skemmtilegri heldur en sá fyrri. Því að sá fyrri var svona með þessum frambjóðandi sem eru svona mælast efst, þau eru svona í ákveðinni varnarstöðu, passa sig að segja vola lítið. En hinir höfðu náttúrulega einhver að tapa og hann var náttúrulega miklu áhugaverðari. Mér finndi að sjá til þess að Ástór Magnússon að tala hann að Ísland, að kjarnorkusprengjan væri bara leiðin á Ísland. Sem að svona vakti ákveðin óhug svona ég verð að segja svona þegar hann var að tala þetta það var ég svona já ok en hann var svo sagt þannig að í hópnum sem að voru í neðri kantinum sem að eru svo sagt þeir sem eru undir 2% en sko spurningarnar fyrir þann hóp þetta voru eiginlega sömu spurningar en sem ég fann samt einhvern veginn svona einkennilegri framsetningar í seinni hlutanum. Ég gerir mér ekki alveg grein fyrir hvort að þetta hafi verið nákvæmlega sem er spurningar en mér fannst þetta einhvern veginn skrýtnar allavega í seinni hlutana, kannski það bara út af svörunum. Og það er einn klippa sem ég langar að spila og ég langar að segja reyndar í samhengi við þessa klippu. Sko, spurningin, það er í rauninni verið að biðja forsetaframbjóðendana að vera með algjört mikilmennsku brjálæði. Því að þau eru spurð sko, hvernig þau sæju fyrir sér að geta stuðlað að heimsfriði. Sko, svo háleitt markmið að örugglega, ég held að sé ekki neinum öðrum forsetakosningum þar sem að þetta þykir vera eðlileg spurning, þar sem að forseti er látin svara því hvernig hann mun koma til að koma á heimsfriði sem hefur náttúrulega aldrei verið til staðar, en náttúrulega kannski eðlileg spurning út af því að því, þeim svona, er þróun sem við erum að sjá í dag. En sjáu þessa klippu. Það sem þræði aðeins áfram og Ásdís Rán, hvernig serðu fyrir þeir að forseti Íslands gæti stuðlaða friði í heiminn? Hann gæti bara gert það með ýmsu móti með því að hitta þjóðhöfðingja og reyna að ná sáttum og bara leggja á sig í því að semja við frið við hinna ýmsu aðla. Akkurat. Hvað segir þú, Steinunólina? Hvernig sagðir fyrir þeir að forsetin gæti stuðlaða heimsfriði?
stuðlaði heimsfriði. Ég held að forseti Íslands er kannski fyrst og fremst að vinna því að stuðlaða friði innanlands. Það sé hans verkefni og hann getur gert það með því að sinna vel sínu fólki og vera vakandi fyrir því misræmi sem í velferð hér á landi. Og þannig getur hann kannski stuðlaða friði innanlands. Nú, við erum friðsamleg þjóð og við eigum ætíð að tala fyrir friði eins og við höfum gert hingað til. Þangað til að núverandi ríkisstjórn ákvað að taka þátt í stríðsátökum. Hvað segir þú, Viktor? Heldur að forseti Íslands geti svona lagt sitt lóð á vogaskálarnar til þess að stuðla heimsfrið? Núna líður mér allt eins og ég séu svona ungfrú heimur eða eitthvað. Nei, ég held að... að forseti lífveldisins Íslands sé ekki að fara að búa til heimsfrið. Nei. Það eins og ég segi, það verið að bjóða forsetaframbjóðundunum að vera með alveg rosalegt mikilmennsku brjálæði. Hver hefði sagt þarna allir bara, já, ég held að ef ég verið kosin forseti, þá mun ég erulega að koma á heimsfriði. En það ákveðin eftirspurn eftir þessu, það hefur svo litið einkennt þessa baráttu að frambjóðundin eru beðnir til að taka afstöðu til hinna ýmsu mála og það var einmitt gert með því að svona spurð hvernig þau myndu koma til með að takast eða sko leysa átökin á Gaza. Ég það sem að búið úr því. Ísrael-Palestína er ekki hluti af minni stefnu ef þeir eru að mitt persónulálit og ég ekki sérfræðingur. Ég hef svona tilfinninguna á okkur líði eins og við getum gert meiri kröfur til Ísraelsmanna heldur en palestínumanna. En síðan þurfum við líka að muna að hvað Ísrael var stofnað sem sjálfstætt ríki 1948. Ég heldur ekki sagnfræðingur, það var einhvern tíma þá. Og það fyrsta sem að alla nágranna þjóðir Ísraels gera er að segja þeim stríð á hendur með það markmiði að þurrka það út af kortinu. Mm-hmm. Og þau reyndar töpuðu. Nokkur setna, einhvern tímann í kringum páska, að þá segja öll nágrannaríki Ísrael stríð á hendur með það markmiði að þurrka þið út af kortinu. Og nokkru eftir það að þá segja öll nágrannaríki þeirra stríð á hendur með það markmiði að þurrka þið út af kortinu. Ef okkur finnst Ísrael vera með harðar aðgerðir, ég hugsa, er mögulega nauðsynlegt fyrsta skref að fá nágrannaríki þeirra til þess að viðurkenna þeirra tilvistarétt, af því að annars er fólk að berjast til dauða, af því að það er stefnan hjá öllum aðilum á svæðinu og guð veit að klerkastjórnin í Íran er ekki hlust á forseti Íslands. Nei. Steinunn Ólína, hvar stendur þú í þessu máli? Hver finnst þetta ábyrgð á? Já, í fyrsta lagi finnst mér mjög alvarlegt að virðulegi fréttamenn Ríkisútvarpsins kallið þjóðarmorðið í Palestínu hörmungar. Ísraelar bera alla ábyrgð á þessu þjóðarmorði sem að skekur heimsmyndina og heimsmynd okkar allra. Og það liggur einhvers konar alheims sorg yfir því sem er að gerast. Og það er frumskylda blaðamanna að kalla hlutina sínu rétta nafni. Ástísson. Já, þetta er náttúrulega skelfilegt ástand og hræðilegt að þurfa að horfa upp á þetta. Ég held að við hefum sjálfsögðu að styðja við Palestínu og reyna að hjálpa eftir bestu getu og stuðla friði í staðan fyrir að vera að finna út hver á sökina að þessu. Mm-hmm. Þetta eru margra ára deilur og við erum kannski ekki inn í öllum smáatriðum hvað þeirra er á milli. Þannig að... Ætlum að halda áfram... Býtu Viktor er að byggja um orðið. Þetta er örstutt, bara því að þið eru fréttamiðl og ég fylgist ekkit alltaf mikið með fréttum. Eða geta valdum að vita hvernig er að voru Hamas búnir að skila gíslunum eða ekki? Ég bara hef ekki fyrir ekki. Já, ég getur nú kannski ekki fara að gefa mjög skýrt svar við því svona hérna á stanum. Þið hljótið að vita það. Ég meina, var ekki þannig sem þetta byrjaði. Já, við erum samt því að spyrja ég okkur bara. Þeir hafa nú ekki allir skila sig, en það líklegt að Ísrael... Sko, þannig er náttúrulega Viktor með rosalegar áherslur sem að hafa eflaust fallið svona, já, lítið í kramið hjá mjög mörgum svona í dag. En hann hefur svo sem litla að tapa, en ég ætla samt sem að vera að fara rauk fyrir því að hann hafi verið svona eina, já, ætla hann ekki verið svona eina skemmtilegustu breytunum í þessari kosningabaráttu. Ég er að skrifa á Twitter í gær eitthvað að hann hafi hent í Return the Hostages, en hann tróð því ofan í mig og sagði að það var ekki það sem hann hafi verið að segja, þannig að
svo það sé nú sagt líka og komið fram að hann náttúrulega ekki með afstöð í þessu máli, allavega ekki sem að hann að bjóða upp á sem forsetaframbjóðandi sem að mér finnst örugglega vera eðlilegasta afstaðan í því hvernig sko forsetin á Íslandi eigi að sjá sjálfan sig í þessu sko, við erum með einhverja hugmyndir það að forsetin sé sko valdalaus á Íslandi en sé að fara að koma heimsfriði og leysa delunar að gasa, þetta rosalega skrýtna spurningar en kannski þetta þessi hugmyndafræði eins og Stefán Einar færðir aukverir eða svona að við værum með svona ákveðnar hugmyndir siðgæði forseta og þar alveg endi ætti hann að hafa ákveðnar hugmyndir fóstureyðingur og eitthvað þannig. Ég veit það ekki, en nú veist, kannski það þannig að við viljum hafa forseta sem með alls konar hugmyndir alls konar mál. En að málefni dagsins. Í dag ætla ég að tala vandamál og af hverju þau aukast. Við horf okkar til vandamála í dag byggir fyrst og fremst á því að þau munu koma til með að aukast. Alveg sama hvað. Eiturlyf mun aukast, geðheilsa ungmenna mun koma til með að versna sem náttúrulega einn hluta til samofið og það ekkert sem við getum einhvern veginn gert í þessu annað en að sætt okkur við þennan nýja raunveruleika. Talaður að lífslíkur mun koma til með að minnka, örorka aukast, íslensk menning mun óumflýjanlega taka miklum breytingum á næstu árum og fleira þar fram eftir götunum. Og allt þetta málefni sem slegið fram í nútíma umræðum sko, sem sannendum. Sem það bara ekki þekkt að gera í annað en að sætta sig við þann raunveruleika og reyna að finna út úr því sko hvernig að bregðast við þessu, þar að segja að takast á við afleitar afleiðingar. Og í næstu þáttum langar mig að fara aðeins yfir þessum málefni, hvert fyrir sig, og skoða hvaða undirliggjandi þættir eru að baki því og spyrja bara sko svona einfaldara spurninga bara, er þetta óumflýjanlegur raunveruleiki sem það ekki þetta að gera í? Auðvitað eru þetta mismunandi málefni og eru þá svona misákallandi en ég mun fara rauk fyrir því í þessum þáttum að þrátt fyrir að vera í eðli sinu ólík vandamál þá eiga þau öll rætur sinni að rekja í sömu heimsýnina og sú heimsýn byggir á því að fyrst og fremst að fólk sé almennt fórnalömb. Búið er að skapa svo marga hópa að eiginlega allir geta fundið eitthvað við sitt hæfi. Hugmyndir okkar að vera fórnalömb hefur tekið miklum breytingum undanfarin ár en í stað þess að horfa á áskoranir lífsins sem verkefni og í sumum tilfellum jafnvel tækifæri til að gera manna betri manni er það að vera sko fórnalamb rótgróið einkenni sem er látið fram sem formerki þegar þú ávarpar aðra geðheilsa, þunglindi, ADHD til dæmis, hljóta af að heyrta og fleira verður svona einhvern veginn óyfirstíganlegur sko hluti af þínu lífi og afsökun fyrir því að það sé ekki hægt að koma hlutum í verk og meðvirkni við því að það sé ekkert hægt að gera fyrir viðkomandi og viðkomandi getur ekkert gert til þess að bæta eigin stöðu er svo kallað umburðarlyndi og byggist á þeirri heimspeki að þeir sem að setja spurningamerki við hverskins vanda eða vangetu stjórnvalda til þess að hafa tök á því að leysa vandamál allra öllum stundum er vitnisburður að viðkomandi séu svona óumburðalindur, kaldrifjaður, fjandsemismaður sem að er almennt í nöp við þá sem hann þekkir ekki og er ekki tilbúin til að koma öðrum til aðstoðar sem að eru vissulega hjálparþurfi. Og ég nefndi það nú í þætti fyrir ekki svo löngu að við höfum rauninni tekið sko hugleðingar og áherslur Markusar Árelíusar og snúið þeim bara kvolf. Og fyrir þá sem ekki þekkja, þá var Markus Árelíus, rómverskur keisari, en einnig mikill heimspekingur sem að lifði fyrir 100 árum eftir Krist, ef ég að mynda rétt. Og hann er svona álitur einn af þeim sem að mótuðu, einn af þessum svona stærri mönnum sem að hérna, mótuðu stóuspeki eins og við þekkjum hann í dag. Og fyrir þá sem ekki þekkja stóuspeki eru það fræði innan heimspeki sem að byggir á því að fólk eigi að hafa stjórn á tilfinningum til að staka góðar ákvarðanir, skynsemi, siðgæði, dygð, mikið að dygðum og ábyrð á eigin gjörðum og því umhverfi sem að býr í og fleira þar fram eftir götunum. Og þetta er meðal annars álitið vera það sem að sko, hafði hvað mest áhrif á mótun vestrænar menningar og þau gildi sem að einhverjum ástæðum og mjög einkennilegum ástæðum við tökum sem sjálfsæðum hlut í dag. En hans frægasta rit er bók sem að ber heitið Hugleðingar eða Meditations og þetta er alveg mjög góð bók sem allir ættu í raunin að lesa. Hún er ekkit svo löng, hún er svolítið svona skringilega uppbyggð, kannski eðlilegt þegar hún er 2000 ára. Það er ekki sérstaklega gott flæði en innihaldið er alveg rosalega gott. En eins og ég var að nefna er svolítið
eins og segi, það búið að móta okkar menningu eftir því svona nánast eins og að við höfum tekið þessa bók Markusar Árelíusar Árelíusar, alltaf erfitt að segja þarna og snúið hann á kvolf og okkar hugarfar gagnvart lífinu bara eins og ég segi, svona öfugmæli við það sem að við svona almennt höfum talið sem mjög góða sýn á lífið og ég ætla að lesa nokkrar tilvitnanir á bókinni hér til þess að þið fáið svona smjör þefin af því sem að ég að tala og það sem ég ætla að gera að ég ætla að taka svona hverju eina tilvitnun og færa rauk fyrir því af hverju við erum ekki að móta okkar eigin gildi og hugsjónir gagnvart þessum Já, sannindum eða gildum sem að við höfðum í öndvegi bara fyrir ekki svo löngu. Og fyrsta þú hefur vald yfir huga þínum þegar þú skilur þetta, myndu finna styrk. Þú hefur vald yfir huga þínum þegar þú skilur þetta, myndu finna styrk. Og undanfarin ár hefur verið stórkostlega mikið til umræðu að aðrir eigi að bera virðingu fyrir tilteknum aðlum. Og svo ég nefni það nú líka, þá hefur það verið, sko, orðið virðing eiginlega orðið eitthvað sem hefur, eða þetta orð sem hefur tapað allri sinni merkingu. Og þetta orð náttúrulega mjög mikilvægt og hefur verið svona almennt mikilvægt, en eins og segi, mér finnst alveg hafa tapað sinni merkingu. Ef að maður ber virðingu fyrir einhverjum, þá það út af því að sá hinn sami hefur gert eitthvað virðingarvert. En núna byggjum við hugtakið sko virðing á að eitthvað sko sem er sjálfgefið sem við veitum öðrum. Slíkar hugleiðingar hófust að einhverja leiti á því að við ættum að bera virðingu fyrir réttindu fólks sem að er í eðlísinu svolítið skrítin afstaða því að réttindi eru svolítið bundin við skráðar og óskráðar reglur í samfélaginu sem að er í eðlísinu óháð minni virðingu til tiltekinna réttinda. En ég skil hvaðan þetta kemur. Að bera virðingu fyrir réttindum náttúrulega að koma fram við þann sama undir þeim formerkjum að sá hinn sami njóti sinna réttinda og þannig virðum við réttindin en það hefur samt í flestum tilfellum verið svona í neikvæðri merkingu þess orðs það þess að segja að ég beri virðingu fyrir rétti þínum til þess að verða ekki fyrir áreiti og aðkasti af minni hálfu og að ég eigi að virða þín réttindi til þess að hafa ákvæðna skoðanir til þess En þessi ásýnd á hugtakið að bera virðingu fyrir réttundum hefur orðið í meira mæli svo jákvæðu hugmynd gagnvart orðinu, þar að segja jákvæða merking orðsins, ekki að það sé jákvætt, að það að bera virðingu fyrir réttundum sko byggist á framvirkum hugmyndum það hver afstaða fólks til tilvistar annarra sé og að ég beri virðingu fyrir fólki með því að tala á ákveðin máta og að mín afstaða til hérna ýmissu mála sé ófrávíkjanleg krafa ef að ég vil vera talin sá sem að beri virðingu fyrir viðkomandi. En þetta mótar einkennilega hugsýn þess sem að fer fram á virðinguna því að hún líka bundin við það að vellíðan þessa einstaklings sé bundin við mína afstöðu til þessa einstaklings. Sem að náttúrulega öfugt við það sem að einmitt Markus Árelíus var að reyna að segja. Það sem að þú getur ekki fundið styrk öðruvísi en að hámarka eigin skynvitund undir þeim formerkjum að það mikilvægasta sem er svona í þínu lífi að ná valdi á eigin huga án tillits til þess hvað öðrum finnst þig og þína tilvist. Og hér önnur hugleng sem svolítið svona, já, þetta er allt svolítið samofið. Í því sem ég að taka fyrir í dag út af því ég einmitt eins og að reyna að leggja áherslu á þessi vandamál og hér tilvitnunin líf okkar það sem hugsanir okkar gera það að og þetta náttúrulega mjög djúp hugleiðing af því sem ég var að tala í svona niðurlegi á þessari fyrstu tilvitnun sem að byggja á því að þær áskoranir sem maður lendir í á vegi lífsins mótast af afstöð okkar til vandamálana Þetta viðmót til að mynda algjörlega horfið úr okkar menningu en það ekki nóg með það að við bregðumst ekki við áskorunum lífsins með því að reyna að móta afstöðu okkar þannig að við erum betur í stakk búin til að takast á við þessar áskorunir. Heldur förum við jafnvel sko á interneti til þess að birta öll okkar heimsins vandamál á veraldavefnum til þess að fá einhvers konar samþykki fyrir því að vandinn og áskorunin sé í raun óyfirstíganleg og þannig réttlætum við okkar eigin afstöðu til vandamálsins sem að í mörgum tilfellum sko fær rök fyrir því að sé í raun ekkert sem að við getum gert sjálf í vandamálunum okkar og að þitt einkennis í orðið eins og ég var að fjalla maður sko samofin hluti af því vandamáli sem að þú nú ert orðin og að utanaðkomandi öfl
í langflestum tilfellum ríkið þurfi að gera meira fyrir fólk eins og þig. Og þetta hefur valdið stórkostlegum vandamálum á mjög mörgum sviðum að mínu mati, bæði því að það náttúrulega líka bara fólk sem að einnig til staðar sem að kemur upp á sjónarsviði sem að færi rök fyrir því að það sé vissulega vandi til staðar og það sé vissulega einstaklingar sem að geta bara ekkert gert í sinni eigin stöðu og að þau geti í rauninni leyst þessi vandamál en það alltaf svona smá hérna, það hangir alltaf smá á spýtunni því að þau geta leyst þetta vandamál fyrir 1500.000 krónur á mánuði og það það sem að þau þurfa til þess að leysa þennan vanda. Þau eru að sjálfsögðu ekki með vitneskju það hvernig að leysa vandan og kemur svo í viðtöl til þess að útskýra ástæðan fyrir því að þessari manneskju takist ekki að leysa vandan er út af því að þau hafa ekki fengið nægilega mikið fjármagn sem að er svo aukið án þess að vandin leysist sem að sjálfsögðu er út af því að það var ekki sett inn meira fjármagn. En þrátt fyrir vangetu ríkisins til þess að bæta úr skák er þetta líka alvarlegt fyrir þá manneskju sem að lendir í þessari svikamyllu. Út af því að þessi svikamæla náttúrulega öll þeirra vandamál verði leyst af utanakomandi fólki. Þannig er einnig unnið að því að viðkomandi öðlist ekki sjálfstraust og einmitt það viðhorf að lausna á vandamálunum grundvallast á afstöðu þess sem þarf að takast á við það vandamál í mjög mörgum tilfellum. Þetta á sjálfsögðu ekki við öll málefni en þetta á við mjög mörg málefni í dag sem kemur eiginlega að næstu tilvitnun sem að mér langar örlítið að ræða sem að hljóma svona Hindrunin í veginum verður að veginum Hindrunin í leiðinni verður að leiðinni og þetta náttúrulega eitthvað svona hvað heitir þetta, timeline fótó hjá einhverjum svona gælum með eitthvað þetta hefur náttúrulega verið gert að klysju undanförnum árum önnur slík hugleiðing að lífið ferðalag en ekki áfangastaður en þetta byggir svona á því sama og ég búin að fjalla þessum hérna áðan að það áskoranir sem við verðum sko, og þurfum að takast á við gerir okkur svolítið að því fólki sem við verðum en nú eru allar áskoranir sem við lendum í áskoranir ríkisins alveg sama hvað það sem að ég tel að sé mjög slæmt því að sko hafið þið eða hefur þú kærhlustandi einhvern tímann hitt áhugaverðan einstakling sem hefur ekki þurft að takast á við einar áskoranir eða stór verkefni í sínu lífi. Það sagði áhugaverður viðmælandi við mig í hlaðvarpi fyrir skömmu að hann vildi að það erði gert að skildu að fólk myndi ferðast heiminn og þá sérstaklega ungt fólk til þess að sjá raunverulega hversu erfitt lífi getur verið og til þess að takast á við ýmsar áskoranir þar sem þú ert kannski ekki endilega með það alltaf bakland sem þú ert með hér á landi. Og þar að lendi myndi að örgla vekja fólk til umhugsunar það hversu gott við höfum að hér á landi. En ekki bara það, þetta gerir líka, þetta gerir mann betur í stakk búin til þess svo að takast á við aðrar áskoranir í kjölfarið. Ég lendi í hérna, þetta nú ekki að fara í, ég ætlaði nú ekki að nefna þetta, en ég ætla samt að, sko, ég veit ekki alveg hvernig ég orða þetta. Ég lendi í atburð daginn sem að þykir almennt vera mjög krefjandi, en sá atburður var samt, sko, eitthvað sem ég hafði lent í áður, við miklu meira krefjandi aðstæður einhverjir að fylla í eyðunaruglu núna en sko út af því að ég hafði lent í svo miklu erfiðara aðstæðum við að takast á við svona verkefni að þá var rauninni mjög auðvelt að takast á við sama verkefni við minna krefjandi aðstæður þannig að sko ég held almennt að þegar við erum að tala svona vandamál og þá er sko geta okkar til þess að komast yfir ákveðna erfiða þröskulda lífsins gerir aðra þröskulda að mun auðveldari viðfangsefnum. Þannig að sko það að ef við erum alltaf að taka frá fólki að það sé að takast á einhvers konar verkefni að þá erum við sjálfkrafa að neita þeim það að vera í stakk búin við það að takast á við smærri og stærri verkefni síðan mér. Og ég held að það sé bara að það hræðileg hugmynd en eins og segi, núna okkar hugmynd af sterkum einstakling einhver sem að kemst hjá því að takast á við allar áskorunir eða þá að bara passa upp að það lendir ekki neinu það náttúrulega ekki forskrift að því að skapa sterkan einstakling það eru mjög margar fleiri tilvitnanir sem að ég væri til í að fara með en ég ætla að enda á þessari hérna það sem gott fyrir býfluguna ekki gott fyrir býfluguna búið og ég veit nú ekki alveg hvort þetta er þetta er íslenska þýðingin hérna,
En ég ChatGPT hann út af því að ég gat ekki fundið hana í bókinni minni. En hérna, en ég man svolítið alveg eftir að lesa þetta í bókinni. En á ensku er þetta að það sem er ekki gott fyrir búið getur ekki verið gott fyrir býfluguna. Og hvort tveggja er að sjálfsögðu rétt. Þó svo að við vanmetum oft okkar eigin áhrif á okkar umhverfi og teljum okkur bara vera hlut af einhverju risa heild og erum því áhriflítil. Og ég tel svo ekki vera. Og ég tel að sérstaklega ekki vera þegar við erum að ræða okkur Íslendinga. Ég held að fólk hafi umtalsvert meiri áhrif á eigið umhverfi og það er að sjálfsögðu sko mun auðveldar að hafa áhrif á samfélagi heldur en margir telja. Og þá er ég líka bara að tala iðnaðarmenn sem eru að byggja húsnæði sem að sjá til þess að aðrir hafa sko húsnæði til að búa í sem að hafa svo getu að skapa verðmæti annars staðar sem að skapa svo fyrirtæki og verðmæti fyrir samfélagi heild. Og ég held allar svona boðleiðir í þessu samhengi séu almennt mjög stuttar á Íslandi og áhrifamengi til mér bara pípara eða eitthvað. Þú veist, ef hann hérna lagar lögn að þá festi það ákveðna rætur sem hefur sko, og á, mjög, eins og ég segi, mjög stutta boðleiði það að hafa mjög, áhrif, mjög jákvæð áhrif á samfélagið allt. Og auðvitað krefjast öll svona verkefni, svona stór og smá, að hafa dugnað og áræðni og þrautseigju og seglu og úthald, vinnusemi, uppskrópum orð. En það er bara svo ótrúlega mikið af fólki sem er að gera svo magnaða hluti hér á landi án þess að fá einhverna sérstaklega athygli út af það. En það er eins og segið, það er svo mikið af ótrúlega jákvæðan hlutum að gerast og þetta er eitthvað svona sem við leggjum ekki tröklega miklu áherslu á. Við erum miklu meira að leggja áherslu á einhverjum svona það sem að við erum vandamál. Og líka sko, og eins og segið, það er lögð sérstaklega áherslu á vangetu fólks til þess að takast á við vandann. Og ég held að það sé sko vandi út af því að þetta er sem sagt sko Þetta er samo við því að við höfum ákveðið sko hugarfar gagnvart lífinu sem að ég tel bara eins og segi, það er slæmt. Og sem er það, að það umhverfi sem að við erum að móta öðru fólki er ekki endilega það umhverfi sem að mun koma til með að móta einstaklinga þannig að við gerum þau að skilvirkum og sjálfstæðum einstaklingum sem að þeir gætu orðið. Það til þess að úlingur sem kemur með vandamál sem að snýra einhverjum hugarama sko, þarf endilega að leysa það strax fyrir hann og koma til móts við hann til að leysa það. Ég held að svo þrautseigja sem hefur einkennt þjóðina hefur að stórum hluta sko, komið frá því að það hefur svona almennt verið mjög erfiðar aðstæður hér á landi. Og nú er ég ekki að fara auk fyrir því að við þurfum eitthvað að sjá lífi verða eitthvað að verra. En það er samt gott að hafa þetta í huga því að áskoranir eru bætandi og það að geta tekist á við vandamál gerir manni kleift að takast á við stærri verkefni síðan mér sem að gerir mann svo að þeim manni sem að getur verið já, tekist á við miklu stærri verkefni eins og ég var að fjalla maður. En nú er ég farin að hljóma eins og eitthvað Dale Carnegie námski hérna. Punkturum minn er einfaldlega bara sá að ég held einfaldlega við séum ekki að fara að vorkenna fólki til velmöðunar. Og það liggur einhver hvati á bakvið það þegar við tökumst á við verkefni að þá leitumst við sko eftir athygli annara til þess að bregðast við því að við séum að takast á við verkefni. Og þetta er ofta sko stórum hluta ókunnugt fólk á internetinu. Og mér finnst þetta einfaldlega skrítið og ég held að þetta sé ákveðin þáttur í því að sko vandamál aukist. Og þetta er einnig þáttur í því að viðhorf okkar til vandamála sé að það muni halda áfram að aukast alveg sama hvort okkur líkar betur að verð, þar að segja þessi vandamála aukning. Og við bara einhvern veginn sættum okkur við það og það sé hlut ríkisins að móta okkur að þessum nýja veruleika. En þetta er einfaldlega uppgjafartól og ég held að hann sé ekki til eftirbreytni. Eins og ég nefndi í upphafi þá hafa vandamál dagsins í dag verið mótuð af sama hugmyndarama þrátt fyrir það að vandamálin séu mismunandi. Að sjálfsögðu er þetta stórum hluta mótað af því að við séum einhvern veginn eins og ég hef verið að fjalla í undanförnum þáttum sem er náttúrulega svona ákveðið skipsbrot deilda innan akademískra stofnana í vestrænum ríkjum en þetta er samt ekki bara það. Það hefur verið ákveðin umræða það að velmögun hefur ollið því að við horfum til lífsins á annan máta en forfeður okkar. Og þrátt verið að ég skrifa ekki upp á alla þá umræðu sem hefur snúast í kringum það að góðu tímar skapi veikburðamenn og veikburðamenn skapi vonda tíma og vondir tímar skapi sterka menn. En það er samt ákveðið sannleikskorn í þessu sem að byggist á því að velmögunin veldur því að við tökum hlutum sem sjálfsögum hlut
sem að veldur því að við erum meira tilbúin kannski til þess að svona íta grunnstóðum þess sem að skapaði þá velmegun í upphafi til hliðar og við áttum okkur ekki á því fyrir en það orðið á seint. Og nú ég ekki að fara með hana svona dómstagsbár en ég held að þessi einfalda holt að hafa þetta í huga. Og svo ég summer þetta aðeins upp þá vil ég bara leggja áherslu á þennan upphafspunkt sem að sá að mér finnst vera svolítið rauðu þráðurinn í þessu sem að við heyrum stanslaust í fréttum að við erum ýmsum vandamálum sem fólk að glíma við að við sömu sko kannski ætti ekki að vera úrræði. Ég veit að það svona eldfimt að segja þetta en það kannski bara gott að þurfa að takast á við einhver verkefni og það svona þrennt sem að kemur oft svona fram í svona fréttainslögum. Í fyrsta lagi það manneskja sem að kemur sem að segir að það sé eitthvað tiltekið vandamál sem að þurfa að leysa og að það sé erfitt að leysa það og svo segir hún já, sko ríkið þarf bara ákveða hvernig og hvað við ætlum að gera í þessum máli. Og fréttamaðurinn sko spyr aldrei, já ok, en hvað ætlar þú að gera í þessu vandamáli fyrst að þú hefur svona miklar áhyggjur af þessu? Svo í öðru lagi sagt, já sko, það þarf bara að fjármagna þennan málaflokk sem að þýðir náttúrulega að dygð þeirra sem að eru að telja, já sem að segjast, geta að leysa einhver vandamál nær ekki lengur en svo að þau þurfa 1500 krónur á mánuði. Vel á minnst, veit einhver hvar hérna verkefnina Höllu Gunnarsdóttur situr núna? Er það að fara stað? Þar sem hún ætlar að leggja á laggirnar Arthur Miller leikrit við það ofsækja kjörna fulltrúa til að ganga og skuggum það að þeir séu ekki áreita sko aðra kjörna fulltrúa fyrir litlar 23.000 krónur plus vask á klukkutíman sem eru sko afsláttakjör. Ég held í alvörunni tala að þessi fyrirgreiðsla sé að fara í gegn sem að reyndar líka minni mig á annað sem ég reyndar ætla ekki að ræða. En ef að þessir kjörnu fulltrúar vilja komast hjá þessari umræðu, sem sagt að hérna, komast hjá því að verða á fyrir barðinu á Höllu Gunnarsdóttur, þá er það reyndar öllu alvarlegra mál að, sem að koma upp, að þá gætu þeir sagt að þetta sé bara heiðurstengt áreiti. Og ég veit ekki hvort að einhver hérna sá þetta, en þetta kom svo sett í fréttum í gær, þar sem að hann var að lýst sko hræðilegu heiðurstengtu ofbeldi í garðstúlku sem eignaðist kærasta, sem að fjölskyldi hennar var í nöp við sem að er náttúrulega algjör hryllingur en náttúrulega sko hluti af menningu sem að er víða í heimi víða út í heimi þar að segja og í heimi ég sjálfur vann hjálparstarf með ungu stúlkum á Indlandi sem að voru annarkvort fórnalamb mansals eða hafði verið nauðgað og báru barn á brjósti sem að kjölfæra leiti til þess að þeim var úthýst úr fjölskyldi sinni og er náttúrulega svona heiðursmenning og heiðursmenning álítur að sjálfsögðu slíkt fyrirbæri bæði þessi fyrirbæri vera slíkum toga og það megi ekki bendla það við fjölskylduna þetta hafi hent stúlkur sem leiði til þess að þeim eru bara úthýst úr því samfélagi sem það eru í. En allavega, þetta mál kemur svo sett upp og frétt er birt upp úr þessu og stuttu seinna kemur önnur frétt á Vísi sem að ber heitið heiðurstengt ofbeldi er ekki okkar stærsta vandamál og ég hugsaði með mér bara vá, en ótrúlega ónærgætið hér lítur sko Viðar Guðjónsen að reyna að vera eitthvað að bera blaka á svona hrylling en neini, þá var þetta framkvæmdastjóri kvennaathvarfsins sem að segir að svona mál séu bara svo örfá þannig að þetta sé ekkert svo stórt vandamál hér á landi. Svo var enn önnur sem að sagði að við þurftum að horfa til þess að þetta væri svo langt síðan að þetta gerðist. Og sko, þetta kom mér svo mikið óvart því að sko, fyrir ekki svo löngu var okkar helsta vandamál kynferðisafbrot fótboltamanna sem að voru vissulega bara örfá en það var eins og að vera ekkert mikilvægara á þeim tímapunkti en að koma til botnsíði. Og þeir þurftu meðal annars að vera frá vinnu á meðan rannsók stóð, sem sagt áður en að þeir voru dæmdir. Og þetta var mál sko, sem að kom upp, ég held að, já, fyrir 14 ára síðan eða 11 ára síðan sagði fréttunum. Og þetta voru allt mál sem var hægt að telja á annari hendi. Og ég verið enda aldrei skilið við töldum að fótboltamenn yrði einhverjir siðgæðispostular og sérstaklega okkar tíma en það er svo sem annað mál, vorum alltaf hérna strákanir okkar og þeir svo mikla fyrirmyndir, mér fannst það alltaf svolítið skrítið. En ég hugsa með mér að sko ef að framkvæmdastýra kvennaathvarfsins hefði stíð fram þegar að mál Gylfa eða Alberts eða einhver af þessum manna og hún hefur komið fram og sagt bara þetta eru nú bara svo fá mál og ekki okkar stærsta vandamál. Sko það er alveg rétt.
Þetta var vissulega ekki okkar stærsta vandamál, en þetta voru vissulega málinni sem enginn myndi voga sér að byrja blaka þannig að segja að þetta væru ekki okkar stærstu vandamál. Og nú skil ég fullvel að framkvæmda stýra hérna kvennaatkarsins segir núna, ég byrju, þú ert að tala algjöran forréttindahóp sem að fara miljónir fyrir það að sparka í leðurtöður á mánuði og setja þeir í samhengi við flóttafólki viðkvæmni félagslegri stöðu. Þetta er sko ekki sambarlegt og ég, ok, það er sjónarmið. Það réttlæti samt að mínum að ekki að gera lítið og ofbeldinu sem að umræðir með því að segja að þetta séu svo fá tilvik. En þetta er vissulega útspil framkvæmdastjórans til þess að sporna við auknu útlendingahatri. Ok, sjónarmið. Það kom fram í upphaflegu greininni svo ég vitni í titil upphaflegu greinarinnar hefði slátrað dóttur sinni byggju þau í Arabalandi. En ég held, sko, já ok, þú getur sagt að þú sért að passa upp á það að sé ekki að aukast útlendingahatur. En ég held einfaldlega að þessi sko framkvæmdastjóri sem að er í bestu stöðinni til þess að koma til móts við svona fórnalömb og koma þeim til aðstoðar sé á algjörum villigötum í þessu máli. Á Englandi hefur heiðurstengt ofbeldi aukist 60% á síðastliðum 2 árum. Þá þarf að sjálfsögðu líka taka inn í myndina að slíkt ofbeldi náttúrulega ótrúlega erfitt að rannsaka eins og hefur komið fram í heimildamyndum slík mál þar í landi og náttúrulega ennþá erfiðara í hérna löndum sem að hafa ekki góðan grunn lagalega. En ég skil sko það að vilja sporna við hatri gagnvart útlendingum og ég skil að þetta gæti verið svona einföld lausn til þess að gera það. En ég held einfaldlega að það sé ekkert sem að kemur sko með jafn aukin drifkraft í hatri eins og það að ræða ekki raunveruleg úrlausnamál sem að fylgir því að taka á móti fólki með menningalega bakgrunn sem er á skjön við megin reglur sem að við viljum fylgja hér á Íslandi. Og það vekur sérstaka tortryggni þegar að fólk sem að almennt hefur verið sko fremst í flokki við það hafa áhyggjur af ofbeldi sé nú fremst í flokki við það að draga úr því þegar að það kemur upp. Ef að það er undir, sko, svona, eins og segi, ef það er undir ákveðinu formerkjum. Og hugsaðu ykkur bara, sko, ef að Guðni Bergson, sem að var að sjálfsögðu, ekkert í því að takast af ofbeldi, hann var stýra KSÍ á tímum, hérna, þar sem að fótbaltamenninni voru ásakaður ofbeldi. Ef hann hefði komið fram og sagt fólki að það, sko, þetta væri ekkit það mikið áhyggjefni út af því að þetta væri svo fá mál, það hefði allt sturlast. En svo ég nefni það, þá er náttúrulega, sko, þetta er ekki til að réttlæta hatur og ég fordæmi alla þá sem að nýta sér svona mál til þess einhvern veginn að sko vera að bera fram sérstakan hatur gagnvart einhvernum hópum. En mér langar samt að setja þetta í smá samhengi, sko, mér þykir ómælanlega vænt Indland. Ég hef eytt miklum tíma á Indlandi og þetta er eitt af mínum bara uppáhaldslöndum, alltaf sé ekki, já, svona þriðja ríki, eða svona ekki þriðja ríki, þú veist, no pun intended, en þetta er svona það land sem er svona, það eru Ísland, Bandaríkin og Indland og ég veit ekki alveg hvort mér þykir vænt Bandaríkina í Indland, en mér þykir alveg ómælanlega vænt Indland og ég held reyndar að þeir verði næsta stórveldi heimsins með við fólksfjölga og það ótrúlegan dugnað sem Indverjar sína og náttúrulega bara Indverjar eru ótrúlegt fólk og ég á mjög marga vinið það. En Indland glímir við sko ótrúlega mörg félagsleg vandamál. Og þetta er vandamál sem ég hef orðið vitni af, eða ekki vitni af, ég hef orðið komist í mjög mikla nálægð einfaldlega út af þeim hjálparstörnum sem ég var að vinna hana. Og þetta eru vandamál sko sem að þarf að bæta. Og það að benda á þetta er ekki hatur gagnvart Indverjum. Heiðursmenning þar sko er hryllingur. Þeir hafa bætt mikið stöðuna hvað sko kynferðisafbrot varðar en þeir eiga sko gríðarlega langt í land. Og flestir eru þessu sammála, en margir þarlandi, sko, hafa mjög eins og segi, þeir hafa svona íhaldsamar og viðbjóðslegar hugmyndir það hvað þykir rétt í þessum efnum, þó svo að séu margir Indverjar sem að náttúrulega telja að þurfum við að bæta úr skák. Og ég meina, þetta er umræðefni sem ég fæ mjög mikið að heyra þegar að ég segi að ég hafa verið að ferðast mikið á Indlandi og ég dýrka Indland, þá segir fólk, já, ég vil ekki ferðast þangað út af því að það er svo mikið ofbeldi. Það er ekki hatur gagnvart Indverjum að benda á þau félagslegu vandamál sem að vissulega eru til staðar og því þegar við erum að tala svona mál hér á landi af hálfu fólk sem er með ólíkan menningabakgrunn, þá er það ekki umburðarlyndi í garð hópana að gera lítið úr vandamálinu. Það er vitnisburður það að það er stofnanir
sem að eiga að vera fremst í flokki við það að bæta svona stöðu hafa gefist upp á eigin gildum sem að voru ófrávíkjanleg lögmál fyrir ekki svo löngu. Og eins og segi, mér þykir þetta mál vera með sko, ég trúði ekki þegar að ég sá fyrirsagnina sem að koma svo í kjölfarið. En þetta var algjör hliðarafurð, ég ætlaði ekkert að hafa þetta með en mér finnst þetta bara vera svo ótrúlegt að ég einhvern veginn, mér fannst ég verða að ræða þetta en þetta orðið svo langt, þannig ég ætla ekki að hafa þetta lengra núna í dag, ég menn koma til með að halda áfram að fjalla aukningu vandamála ég ætla að fara að drífa mig á kjörstað eða ég reyndar að fara að þjálfa fyrst og svo ætla ég að drífa mig á kjörstað kjósi rétt, sama hvað það kann að vera hafa það gott, verið góð við hvort annað njóti helgarinnar, farið varlega í flöskuna þar fram eftir götunum og góða skemmtun í kvöld bless